ei . Võtke oma vihikud ja pange pealkirjaks täpselt nii nagu siia ette tuleb . Reaalarvude piirkonna , sellist pealkirja õpitus ei ole , aga pealkirja antud ei ole rääkima . kõik on eluaegadest . Need õpitused on kõik veel olemas . aga mis see vajalik on , seda joonit ei pea tegema . seda hakake siin kopeerima , eks ole , aga seda joonet me kasutame . ja siis kogu see lugu peab olema teil lõpuks siis selge . et miks me neid piirkondi siis hakkame siin . nii , te võite õpikud lahti teha leheküljelt 117 . seal on see kogu see lugu teil olemas . täpselt samasugune tabel . miks seda meil tarvis läheb ? väga lihtsal põhjusel . asi on selles , et kui me lahendame võrratusi , siis võrratuse lahendid ei tule mitte tavaline üksik arv , nii nagu meil võrrandi puhul tuleb , et saame ühe arvu või kaks arvu või kolm arvu , vaid tuleb mingi terve arvu hulk . et kuidas neid asju siis üles märkida ? võib märkida siis niimoodi üles , täpselt nii nagu siin vasakpoolses veerus on  aga tavaliselt tehakse ka selline graafiline pilt ja see graafiline pilt on vajalik siis , kui me hakkame näiteks lahendusi leidma mitme võrratuse ühist lahendi hulk . aga kõigepealt ma toon nüüd hästi lihtsad näited . nii et kuna meil võrratusomadused on olemas , siis võtame hästi lihtsa näite . võtame sellise näite . 2x-3 on suurem kui x+2 . et kuidas me sellist võrratust lahendame , see on lineaarvõrratus . üks muutuja on siin X ainult . X-id ühele poole , arvud teisele poole . tuletan nüüd meelde , kui me toome liikmeid teisele poole võrratuse märki , siis muutub märk vastupidiseks . järelikult 2x-i jääb alles , X-id on üle . tuleb 2x-i lahutada X . on rohkem kui , selle kolme viin üle , jah , näete , viin üle , tuleb 2+3 . nii , mitu X-i mul vasakule jääb ? 1x . X on suurem kui 5 . see ongi tegelikult lahendi hulk . siia tõmmati ühti alla . aga kui me tahame seda lahendi hulka esitada graafiliselt ehk selline visuaalse pildi luua  siis otsime siit tabelist üles , kus on meil range võrratus . Te näete , range võrratus on siin eelviimane . X on suurem mingisugusest arvust . ja see asi nüüd pildi peal kujutatakse niimoodi , tehakse X telg . nii et teeme siis X telje . X on viies suurem . viie me märgime täiesti suvalisse kohta siin  ja kui nüüd X on viies suurem , siis me teeme sellise kumera joone , näete niimoodi , vot sellise joone teeme ja viirutame selle piirkonna ära . vot see on nüüd selle lahendi hulga graafiline esitus . see tähendab seda , et näete , me märkisime ära kõik arvud , mis on viies suuremad , meile sobivad , jah . ja selle asja nimi on lõpmatu vahemik . nii et lõpmatu vahemik on ta selles mõttes , et kõigepealt vahemik on ta sellepärast , et see otsmine punkt 5 ei ole kaasa arvatud . ja lõpmatu on ta sellepärast , et see lugu ei lõpegi ära . Lähebki ükskõik kui suure arvu võtate . selle esialgse võrratuse lahendiks sobib näiteks arv 6 . sobib 10,7 . sobib , noh , miljon . aga 5 ei sobi  vaadake , 5 ei kuulu siia . 4 ei sobi , 3 ei sobi , 2 ei sobi ja nii edasi , jah . mis muutuks , kui me muudaks siin võrratuses ära ühe märgi ? ma kustutan nüüd selle asja siit kõik ära . Teie panete uuesti kirja . Te kuhugi ei pääse siit kahjuks . ma paneksin suurem võrdne . pange see uus võrratus kirja . ja nüüd , kui me lahendame selle asja uuesti , mida me kindlasti tegema ei hakka , sest teil on ta eespool juba ära tehtud , aga vastus tuleb teil X on suurem võrdne 5-st , jah . on nii .
ole. Teeme nüüd selle X-telje jälle. Ja paneme siis siia kede. X-telg. Paneme 5. Ja teeme siis, aga vaatame, kus on meil selline asi. Näete, X on suurem võrdne mingist arvust. Näete, tabelis on siit alt 4. Ja? Ja tuleb teha siis kandiline joon. See tähendab seda, et me peame nüüd tegema väga korralikult, näete, kandiline joon. Ja? Et mitte ei ole pool kandiline. Et mõni teeb sellise lõdva käega niimoodi ja siis võtagi on ta nüüd ümar või kandiline. Just nimelt kandiline. Ja see, näete, annab nime lõpmatu pool lõik. Sõna lõik tuleb. Sest otsmine punkt on kaasarvatud, 5 on kaasarvatud, kõik arvud alates 5 kuni lõpmatus. Nii et näete, siin oli kumerjoon, eks ole, teeme ümaralt, siin on ta kandiline. Selline lugu on siis nende piirkondade märkimise. Mõnikord märgitakse ka natuke teist moodi, aga praegu vasta siis olla. Nii, nüüd võtame natukene teistsuguse asja. Ma kustutan selle siit ära. Ja võtame, et meil on kaks võrratust, aga need on ühendatud ühte süsteemi. Ja me tahame nüüd teada. Võtame selle hästi lihtsa. X miinus 4 on väiksem kui 2x miinus 3. Ja 3x miinus 2 on, mis on siis võtame? Võtame siis väiksem võrdne x plus 1. Ja me tahame nüüd teada nende kahe võrratuse ühiseid lahendusi. Vaadake, siis me teeme niimoodi. Me lahendame mõlemad võrratused täiesti eraldi. Nii, paneme siis kirja number 1 siia, näete, paneme esimese võrratuse. X lahutada 4 on vähem kui 2x lahutada 3. Ja mis me teeme? Toome x-iga liikme üle. X lahutada 2x on vähem kui miinus 3. Selle miinus 4 viin teisele poolele plussiga. Nii, x-is lahutan 2x. Miinus x on, jah, on vähem kui 4 lahutan 3, 1. Aga mul ei saa jääda vasakule poole miinus x, mul peab olema x. Ja selleks teeme siis mida? Korrutame või jagame mõlemad pooled miinus 1. Ja nüüd tuletame meelde võrratusomadusi. Mis juhtub võrratuse märgiga, kui me korrutame mõlemad pooled negatiivsarvu? Võrratuse märk läheb teistpidi. Järelikult tuleb x on suurem kui miinus 1. See on esimene võrratus. Esimene lahendi hulk kõige miinus. Esimese võrratuse jaoks meil sobivad kõik arvud, mis on miinus 1 suuremad. Praegu pilti tegema veel jätka. Nii, lahendame ära teise võrratuse. 3x miinus 2. On väiksem võrdne x plus 1. Ja on nii. Toome x-iga liikmed üle. No siin üks tuleb üle tuua 3x minus x. On väiksem võrdne. Selle kahe viime vasakult paremale. Läheb plussiga, ja? Tuleb 3. On nii. Olete nõus sellega. 2x on väiksem võrdne 3. Mis on nüüd teeme mõlema poolega? Jagame 2. Jagame mõlemad pooled 2. Ja saame. X on väiksem võrdne 1,5. On nii. Ja me saime nüüd teise võrratuse lahendi hulga. Aga me tahame nüüd teada saada neid arve, mis sobivad mõlemale üheaegselt. Ja selleks me teeme nüüd väga lihtsa asja. Me teeme kaks arv telge üksteise alla. Nii, näete, teen siia ühe,
ja teen siia teise. Me võime need märkida muide ka ühe joonise peale, kuid mulle see ei meeldi ja sellepärast ma niimoodi ei räägi. Esimese võrratuse lahendi hulk, pange tähele. Kõik arvud sobivad, mis on miinus ühest suuremad. Nii. Miinus ühe valin kusagilt siit. Aga muidugi ma enne vaatan seda, et mis mul seal teises võrratuses on. Kui mul oleks siin miinus seitse, siis ma võtaks selle miinus ühe rahulikult siia paremale poole. Aga mul on ju 1,5. Ja pange nüüd tähele. Mulle sobivad kõik arvud, mis on miinus ühes suuremad. Järelikult näete, missugune näete, see pilt tuleb siin eelviimalt. Ja? Ja kuna range võrratuse märk, siis tuleb kumerjoon. Ja viirutan selle piirkonna ära. Nii. Esimese võrratuse lahendi hulk on alates ühest kuni lõpmatuseni, miinus ühest kuni lõpmatuseni, miinus üks on välja arvatud. Aga teisel võrratusel, vaadake alumise, x on väikse mõrde 1,5. 1,5 on võrreldes miinus ühega paremal pool. Ma panen kuugi siia. 1,5. X on väiksem või võrdne. Otsime üles pildi. Näete, selle koha peal siin, jah? Väiksem võrdne, mingist arvust. Siis see kandiline, kõigepealt on kandiline joon, kuna lubatakse võrdust. Ja joon läheb vasakule. Nii et näete, siit teen kandilise ja siit tõmban viisakalt ära. Ja viirutan ära selle piirkonna. No nii. Ja nüüd vaatame, kus kohal selle pildi peal on meil see piirkond. Ma võtan seda siia üles poole. Mis on topelt viirutatud. Need arvud sobivad mõlema võrratuse jaoks. Kust hakkab pihta topelt viirutus? Miinus ühest. On nii, jah. Näete, siit hakkab pihta. Ja kust ära lõpeb? 1,5 juures. Ja nüüd pange tähele. Vaat sellest topelt viirutatud osas ülemises on miinus üks väljas. Järelikult ta jääb ka kokkuvõttes välja. Nii et topelt viirutatud piirkond hakkab pihta miinus ühest. Näete, siis on väiksem kui x ja on väiksem. Aga mis te ütlete 1,5 kohta? Väiksem võrdne, jah? Näete, 1,5. Nii et kokkuvõttes tuleb näete selline, et x peab olema miinus ühest suurem, aga 1,5 on ta kas väiksem või võrd. Ja vaat sellist kirjutist, mis me siia kirja panime, seda nimetatakse ahelvõrratuseks, nii et märkige endal üles. Ahelvõrratus. Sõna ahel ja võrratus on kirjutatud kokku. Ahelvõrratus. Ja nüüd, vaat sellist piirkonda, kui seda eespool olev pilti oleks olemas, siis tegelikult saab natukene teistmoodi ka kujutada. Ja vaatame, kus meil on selline asi siin tabelis, et kus vasakul pool on range võrratus ja paremal pool on mitte range. Aga näete, on olemas siin, kus ma näitan teil. Ja? Vasakul pool on kumer ja paremal pool on kandiline. Ehk selle lahendi hulga, mis me siin selle võrratuse süsteemi lahendamisel nüüd saime, me võime tegelikult kirja panna ka niimoodi. Ma teen siis selle arv teile siia. Et hakkab pihta miinus ühest, lõpeb ära 1,5 juures. Nii, vasakult poolt on kumer, teetegi kumera ja paremalt poolt on kandiline. Vaat selline piirkond. Ja kindlasti viirutame ära, eks ole. Ja see kannab omaette nime jälle. Nii et otsime selle nime ka nüüd üles. Te võite õpikus vaadata, võite siit vaadata. Ja see kannab nime pool lõik. Nii, vaat sellised, näete,
sellised asjad on seotud nüüd võrratustega. Ja kui ma teen nüüd ühe harjutuse kohe teile, et panen teile tingimused kirja ja siis te kirjutate, teete joonise ja kirjutate ka võt nende kandiliste ja ümarate sulgude abil. See tahab harjutamist saada. Et vastasel juhul meil ei tule hästi need asjad välja. Me peame, see on täiesti uus asi teie jaoks. Aga selline täistamine on edaspidi kogu aeg meil kasutusel, nii et siis te peate nagu ära harjuma sellega. Nii, ma selle tabeli viskan siit eest minema idee poolest või jätan alles. Et teil on õpikus ka olemas, te saate õpikust vaadata. Mina kustutan nüüd selle jurasid kõik ära, seda on vaja ei ole. Ja paneme sellise väikese ülesande. Kujutada arv teljel järgmised piirkonnad. Nii. Ja esiteks. X on väiksem võrdne -3. Teiseks. X kuulub. Sellisesse piirkonda. Nii, nüüd te peate otsima vasakult ja paremalt poolt vaatama, et saaks asja klaariks. Olen siia kirja. Siis hakkame joonistama, nii nagu oleks Tõnissoni tunnis. See nüüd viimane läks küll. Tehvasti. Nii. Siin on 4 ja siin on ja siin on ümar sulg. Aha. Ma hakkame neid piltest tegema. Ja me peame oskama öelda ka, millega meil on tegemist. Näete, me peame neid sõnu, neid termineid õigesti kasutada. Lõik, vahemik, pool lõik, lõpmatu pool lõik ja nii edasi. Ja. Sõnavara peab täienema võrreldes sellega, mis on söökla menüüs. Sest ega muidu, no see jääb väga ühe ülbaliseks. Nagu kotlet, kaks kotleti ja püreen on kaua või. Ausid eriti moodustada ei saa. Aga kui te ikkagi juba räägite, et sellest pool lõigus asub kotlet, see on juba asi juba midagi rohkemat väärt. Nii, hakkame vaatama. Teeme siis pildid. Ja. Nii. Nüüd, kui keegi küsib, et kuidas me need arvud siin, need arvud märgime. Arvud märgime suvaliselt, aga Hiino kardelja lihtsalt. Väiksem arv on vasakul, suurem paremal. X on väiksem võrdne, -3, peab olema -3 siia. Muide, joone suuna näitab ära alati võrratuse märgi teravik. Kui teravik näitab vasakule, läheb joon vasakul. Eks ole? Järelikult tuleb näete, joon vasakule ja kandiline. Väikse mõrdne. Nüüd vaatate ära, kuidas me seda värki nimetame. See on lõpmatu pool lõik. Lõpmatu pool lõik miinus lõpmatusest kuni -3. Sõna lõik ütleb seda, et otsad on sisse võetud alati. Aga kuna nüüd üks ots on seal postiväres, ja, siis sellepärast, eks ole, me ilmselt ütleme, et ta on lõpmatu. Ja pool lõik. Nii. Nüüd vaadake, teine on x kuulub -2/3. See on lõik. Näete, see on see ülemine siin. Järelikult pildi peal panete kohe otspunktid on sisse arvatud. Ma teen iga ühe juurde siia selle
joonis ära, teie pange nüüd õigesti paika. Kui me saame ühe korra selle selgeks, siis ongi selge. Ja kui ei saa, siis järgmise 75 aastat ei oska. No nii. Ma tegelen siin kaunistamisega, kirjutan üksid juurde. Kuulge, kui x kuulub lõiku miinus kahest kolmeni, näete, siis panete miinus kahe ja siis panete kolme. Ja kui on lõik, siis tuleb alati kandiline joon. Ja sulud on ka kandilised. Kandilised sulud tähendavad seda, et otsmise punktid on kaas arvatud. Ümarad sulud tähendavad seda, et see punkt, mille juures on siis, see arv, mille juures on ümar sulg, see ei kuulu piirga. Aru saadab. X on suurem võrdne nullis. Kui see teine oli lõik, no paneme, me ei pea proportsioone siin säilitama. Iga joonis on oma ette. Kandiline joon, jah? Nii, näete. Kui nüüd on kõik arvud, siis tehakse selline väga lihtne asi. Viirutatakse ära kogu arvteid. No, midagi muud teha ei ole. Mille näete neljandas, mille sobivad kõik arvud. Nüüd vaadake viienda. Mille sobivad kõik arvud, mis on miinus kahest kuni kaheni ja otsmised arvud on kaas arvad. Järelikult see pilt tuleb samamoodi, samasugune nagu on, nagu teine, ainult arvud on natukene teised. Ja? Teine teiste arvudega. Miinus kaks ja kaks. Kandiline, jah? Näete. Nüüd vaadake, uuendat. Miinus kolm ei ole kaas arvatud, seal on ümar sul. Vaatame, mis variant meil on. Kus meil on selline tähis, et vaad näete siin. Aha, see on pool lõik. Pool lõik. Nii, miinus kolm on väljas ja neli on sees. Ja? Näete, miinus kolme juurest läheb kumer ja nelja juures on kandiline. Vaad nii. Miinus kolmest neljani. See on täpselt samamoodi nagu teine. Kuna mõlemad otspunktid on sisse arvatud. Nii. Tuleb kandiline, jah. Viirutame ära. Ja viimane on, näete, pool lõik jälle, sellepärast, et miinus kolm on sees, aga neli on väljas. On nii. Nii et nelja juurde läheb joon kumeralt. Siin tuleb tõesti korralikult teha, et ei ole mitte niimoodi, et oleks see joonis, palun väga aru saada. Korraks nüüd palun vaadake üle, kas see loogika, nagu kuidas need asju siin tehakse, on teile aru saada. Nii. Ja nüüd siis võtame ülesande 451. Nüüd ma koristan selle värgi siit teist ära. Aga ma panen need asjad see kirja. Ja nüüd on öeldud, kujutage, näete, võrratuse lahendi hulk. Oletame, et oleme mingi võrratuse lahendanud. Kujutame selle arv teljel. Nii, ma panen siia siis kirja. Number 1. X kuulub miinus neljast nullini. Teiseks. X kuulub miinus kolmest kaheni. Kolmas. X kuulub miinus lõpmatusest miinus kaheni. Nüüd ma räägin selle ühe asja. Kui me kirjutame, kasutame selliseid sulgusid, siis lõpmatus on alati välja arvatud. Lõpmatus ei ole arv. Lõpmatus on selline intuitiivne mõiste,
mõne jaoks hakkab lõppotus varem pihta, mõne jaoks antuke nüüd. Noh, kui te hakkate raha lugema, näiteks, jah. Mul on lõppata palju raha mõni vend, palju seal on 16 eurot. Olen nii palju enne näinud. Nii. Eks ole? Lõpmatus ei ole arv. Lõpmatus on seal niimoodi, et kui hakkate arve kirjutama neid numbreid, eks ole, siis te ei lõpeta. Et lõpmatus on intuitiivne. Sellepärast ei saa teda kaas arvata. Ei saa olla niimoodi, et lõpmatusele ühe liidan ühe juurde ja siis on suurema lõpmatus. No kõige võite ei mõelda niimoodi, eks ole. Kuna kui te võtate, kujutate ette, võtate kõik maakera liivakerad loeks kokku, loendaks ära palju on. Keegi seda tegema jätka, aga saad aru, seda on mingi kolossaalne arv. Ja nüüd, kui võtaks võrdluseks, võtaks kogu ookeane vee, näiteks jagaks tilka. Ja? Mitu vee tilka seal ookeanesse saab. No tuleb ka. Kumb lõpmatus on suurem siis? Ma saad aru, et küsimus on absurdne. Ja? Mõlemad on lõpmata, keegi ei hakka seal nüüd konkreetselt. Et 0,7 vee tilka sain, kusagilt veel niristisin, natuke sain veel. No nii, aru saada. Ja võite hakkate juba tegema, ega siin midagi oodata ei ole. Neljas. Selle ahel võrratuse kohta ma teen teile ühe näite ka siia veel juurde. Nii et lõpmatus saate aru, et alati on siis väljas. Ja? Viies. X on suurem võrdne kahest. Kuues. Miinus ühest neljani. Ahaa, ja vaat nüüd siis 7 ja 8, aga neid me vaatame juba täiesti eraldi. Nii. Ja nüüd on nagu selline, noh, kunstiring, eks ole, siin niimoodi. Lihtsalt teeme ilusad pildid. On selleks natuke viltu siin, selle võtame kohe tagasi kiiresti. Ja teeme uuesti. Miinus neljas nullini. Miinus neli ja null. No te saate aru, mõlemad otspunktid on välja arvatud, siis teeme sellise asja siin. Meile sobivad kõik arvud, alates miinus neljast nullini, mõlemad otsad on välja arvatud. Miinus kolmest kaheni. Miinus kolm. Kaks, miinus kolm on väljas, kaks on sees. Järelikult näete miinus kolmest, kuni kaheni kaks on sees, tuleb kandiline joon. Ja nüüd vaadake, tuleb lõpmatu vahemik. Miinus lõpmatusest kuni miinus kaheni. Ja siin. Nagu ma juba ütlesin, eks ole. Lõpmatus ei ole mingi arv, eks ole, aga miinus kaks on küll. Järelikult ta siit tuleb. Tuleb ja tuleb ja tuleb ja nii, siit tuleb kumer, eks ole, sest miinus kaks ei ole kaasa arvatud. Kolmest kuueni. No näete, kolmest kuueni, kolm on sisse arvatud, kuus on väljas. Kolmest kuueni. Siia teeme kohe kandilise joone. No nii. Ja viirutame ära. X on suurem võrne kahest. Ma räägin nüüd seda suhteliselt kiiresti, sest saate aru, et siin ei ole kosmost. Ja? Siin on rohkem selline füüsiline vastupidavus, et suudate kirjutada. No vaat need, sõrmed seal niimoodi, mõelda libedat pinda siin akna taga, mu ukse taga siin niimoodi. Nemad on, noh, nemad peavad rohkem füüsilise ettevalmistusega tegelema niimoodi. Ma ütlen õpetajale, poiste peal õpetajale, teglasjuhatajale,
et annab teile koormust, et jooksete tankpommi tammaste vahel niimoodi mööda maja ringi, mitte ei ole nüüd debiiliga jooks. Mis asja? Nii. X on suurem võrdne kahest. Näete, kandiline joon, ei ole siin midagi muud teha. Ja nüüd miinus ühest neljani. Tore. Selle märkime ka ära. Siis ma panen teile ühe sellise naljaka asja, mille kõikus ei tohi eksida. No siin on lubatud võrdus mõlemal pool, järelikult tuleb lõik. Ja. Nii. Ma väga loodan, et siia maani ei ole kellegi küsimus ja kui on, siis küsige. No siin on rohkem niimoodi selline graafiline asi, eks ole. Kui oleks aga selline pilt või selline tingimus. Üks on väiksem võrdne, X on väiksem võrdne miinus kahe. Aha. Kuidas me seda asja üldse loeme? Vaadake nüüd. Näete. Meil on ju kaks tingimus korraga. Ja? Meil on ühelt poolt on öeldud, et X on suurem võrdne ühest. Aga teine tingimus ütleb, et samal ajal peab X olema väiksem võrdne miinus kahest. Ja kui ma nüüd selle pildi teeks teile, teeme selle pildi see kõrvale, vaatame, mis värk on siis. Et ühelt poolt on ju, X on suurem võrdne ühest. No panen ühe siia. Suurem. Aha. Ja teiselt poolt on ta miinus kahest väiksem või võrdne. Kas siin tekib ühine piirkond? Ei teki. Ja saad aru, vaat selle kohta võib eesti keeles öelda. Jama, jah. Asi on selles, et see tingimus ei saa olla kunagi täide. Ja jätke endale meelde väga lihtne asi. Kui on ahel võrratus ja märgid on seda pidi, teispidi tavasti kirjutatak, siis see vasakpoolne arv on alati väiksem ja parempoolne arv on suur. Et noh, muidu tekib see moment, eks ole, et hakkate seal mingit piirkonda just kui kirjutama, eks ole, või tahate kujutada, mida reaalselt ei saagi kujutada. Nii. Sellega on närvid läbi mul tundu. Selleks jaoks on olemas ravim. Taga pool, aga ma ei hakka seda otsima, pärast teie aega raiskama. Kuulge nüüd kaks viimast. Kaks viimast. 7 ja 8. Pange tähele. Sõna või. Tähendab seda, et me peame siis selle piirkonna ka ära märkida. Nii et need asjad ma väitan ka teile ära. Nii et 7. Ja 7. ütleb meile siis seda praegu siin selles ülesandes, et X kuulub lõiku. Vabandust, pool lõiku. Ühest kaheni. Pool lõiku ühest kaheni. Või X kuulub neljast lõpmatuseni. No vaat, see on täpselt sama jutt see võin, et siin. Kui üks sõber küsib teiselt, et millal ma võin sulle külla tulla, siis ütleme, et sa võid tulla kella ühe ja kahe vahel. Või pärast nelja. Saad aru, et teil on siis nagu valida, millal te lähete. Ja? Nii. Ja siin on nüüd täpselt sama asi. Näete. Ainult, et te saate aru, et no, kui see küllaminekuga teema on, siis kell üks te ei saa minnas, kell üks selle kaas aru. Te võite minna alates kella ühest, kuni kella kaheni, kell kaks kaas aru. Või alates peale nelja, neli ei saa minna, kuni, ma ei tea, mis ajane välja, kuni see kodanik maha sureb. Nii, eks ole? Nii, et näete. Paneme siis siia ühe, siia paneme kahe ja siia paneme nelja. Ja nüüd märgime ära esimese piirkonna. Ühest kaheni. Kell üks ei tohtinud minna, kell kaks võime minna. Näete, see piirkond sobib meile.
või alates neljast lõpmatuseni. Ja kui on selline pilt, siis selle pildi peame me kirjutama tegelikult niimoodi. Me võime sõnadega kirjutada, aga sõnadega natukene matemaatikasse on matemaatikas olema samad, omad sümbolid, omad terminid. Ja? See ei ole mitte nagu laadaheitede juttumad, ajavad mingi divaani suust välja, vaid me saame kirjutada niimoodi, et see X kuulub ja siis kirjutame niimoodi. Viisakalt. Ühest alates kuni kaheni. Nüüd pannakse vahele selline U-kujuline märk. Aga see ei ole U. Selle märgi kohta öeldakse niimoodi, et see on selline märk. See on ühend. Me ühendame kaks piirkonda. Selle piirkonna, selle piirkonna. Ühendame selle piirkonnaga. Alates neljast kuni lõpma. See on ühendimärk. See tähendab tõesti sõnaga või, eks ole, ja? Et ma võtan siit piirkonnast või siit piirkonnast, olemas sobivad. On olemas veel teine märk, kui me selle ühendi keerame kummul. Siis me saame sellise termini ühisosa. Ühisosa tähendab seda, mida me tegime enne. Me leidsime kahe võrratuse ühised lahendid, ehk leiame ühisosa. Nii. Aga seda praegu ei ole. Meil on ühend. Nii, ja teeme ära teise. Nii, ma nii pikalt enam jutustasin. Teeme ära kaheksanda. Teeme siia joonise. No, ja mis on siis tuleb? X on väiksem võrdne miinus kolmest, jah? Paneme selle miinus kolme kuhugi siia. Miinus kolmest väiksem või võrdne. Pange nüüd tähele, kuna lubatakse võrdus, siis me viirutame niimoodi ära. Miinus kolm on näete kandilise joone. Või nullist neljani. Null on sees ja neli on väljas. Null, neli. Nii. Null on kaasa arvatud, neli välja lisatud. Nii. Selline see piirkond siis tuleb, jah? Ja nüüd. Aha. Ja nüüd on siis teil ülesanne, mis tuleb ära lahendada. Ülesanne 452. Te peate tegema nüüd, mis asja. Te peate selle pildi järgi panema kirja võrra. Vaadake, meil oli, mis asja, eelmises ülesandes, 451, oli võrratus, tuli esitada pildina. Aga te peate nüüd pildi järgi panema kirja võrra. Või tingimused. Noh, vaadake, selline juhtum, et olla ka kõne alla, nagu oli see 7 või 8. Ehk siis, meie tegime kuidas? Meie võtsime õuna, ja näitasime, kuidas sellest õunast saab teha siis õunamoosi. Ja? Nii. Te võtate nüüd selle sama õunamoosi, mille me tegime. Ja teete sellest õuna. Kuidas see kellegil välja kukub, eks ole? Ja nii, kas mitu ussi selle õunal on? See on nüüd oma ette teeme. Nii. Ehk siis pildi järgi panete kirja. Noh, ma siin on meil on aega umbes 5 minutit. Saate selle kenast ära tehtud. Thank you.